Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондехула вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас доккхуш доккха сагӀа ду. СагӀин хьокъехь вай пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сагӀано 70 балайн неӀ дӀакъовлу шуна, уггар лахара балайн неӀ куьг дакъалуш, иштта цхьа меже якъалуш хила долуш долу лазар а долуш, уггар лахара, уггар дай дерг иза а долуш аьлла-кх вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта, тӀаккха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, паччахьо деш хила долуш долу доӀа аьлла жайнахь, цо доккхуш хила долуш долу сагӀа деккъа цуьнах дац, дин цуьнан Ӏуналлехь долчу къомах ду аьлла. ТӀаккха иштта массо а агӀора вай дола деш, Ӏуналла деш схьавогӀуш ву паччахь, цуьнан сагӀа Дала къобалдойла, иза Дала Ӏалашвойла. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондо сагӀа дайта. Веза галани. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу фондо сагӀа дайта.